ሰላም ጤና ይስጥልኝ ወድና የተከበራችሁ የዚህ ቻናል ተከታታዮች በያላችሁበት እንደምን አላችሁ? ዛሬም እንደተለመደው በሌላ በአዲስ ቪዲዮ ተመልሼ መጥቻለሁ ማለት ነው። በዛሬው ዕለት የምናየው የ8ኛ ክፍል ፊዚክስ ሞዴል ፈተና ይሆናል ማለት ነው። ይህንን ጥያቄ እስከ መጨረሻ ድረስ አብራችሁ ከሰራችሁ አሪፍ ነገር እንደምትጨብጡበት በእርግጠኝነት ልነግራችሁ እወዳለሁ። ከዚህ በፊት እንግዲህ የተለያዩ ሞዴል ፈተናዎችን ስንሰራ ነበረ። ለሚኒስትር ያዘጋጃሉ ብዬ ያሰብኳቸውን የተለያዩ ሞዴል ፈተናዎችን ይዤላችሁ ስቀርብ ነበረ ማለት ነው። ከነዛም መካከል ማትማቲክስ፣ እንግሊሽ፣ ኬሚስትሪ፣ ባዮሎጂ፣ ሶሻል ስተዲ እንዲሁም ፊዚክስም አቅርቤላችሁ ነበር ማለት ነው። ፊዚክስ ይሄ ደግሞ ሌላ ፓርት ነው። ቪዲዮውን እስከ መጨረሻ ድረስ እንድትከታተሉት በአክብሮት ጋብዛለሁ። ከዛ በፊት ለዚህ ቻናል አዲስ ከሆናችሁ ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን እንዳትረሱ፣ እንዲሁም በየጊዜው የሚለቀቁ ቪዲዮዎች ደግሞ ወደ እናንተ ይደርሱ ዘንድ የደወል ምልክቷን መንካቱን እንዳይረሱ። አብራችሁ ቆዩ። ጥያቄዎችን አብረን እንሰራለን። መልካም ቆይታ ተመኘው። ወደ ጥያቄዎቹ እንለፍ። ጥያቄው እንግዲህ ነምበር ኦፍ አይተሙ 45 ይለናል። 45 ጥያቄዎች ናቸው የተሰጡ። እነዚህን 45 ጥያቄዎች ለመስራት ደግሞ አንድ ሰዓት ተሰጥቶናል ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህን 45 ጥያቄዎች በአንድ ሰዓት ውስጥ ሰርቶ መጨረስ ይጠበቅባቸዋል ማለት ነው። እዚህ ቪዲዮ ላይ ምናልባት ከ45 ደቂቃ በላይ ሊፈጅ ይችላል፣ ምክንያቱም ማብራሪያዎች ምናምን ሊኖሩ ስለሚችሉ ማለት ነው። ኤኒሃው እስከ መጨረሻ ድረስ እንድትከታተሉት አክብሮታዊ ግብዣዬ ነው። ስለዚህ የመጀመሪያው ጥያቄ ምንድነው የሚለው The following table counting different field of study that are grouped into 1, 2, 3 and 4 ተብለው ተከፍለዋል። ያ ማለት ግሩፕ አለ 1 2 3 4 5 and field of studies አለ። ለምሳሌ ግሩፕ 1 ላይ ዞሎጂ፣ ቦታኒ፣ ኦፕቲክስ፣ ግሩፕ 2 ላይ ሜካኒክስ፣ ቦታኒ፣ ኦፕቲክስ፣ ግሩፕ 3 ላይ ሜካኒክስ፣ ሂት፣ ቦታኒ፣ ግሩፕ 4 ላይ ሜካኒክስ፣ ኦፕቲክስ and ሂት አለ። ኦኬ ይሄ ጊቭን ቫልዩ ነው እንግዲህ። ጥያቄው ምንድነው? which one of the following group number contain only branch of physics? የፊዚክስን ብራንች ብቻ የያዘው ግሩፕ የትኛው ነው? A 2 B 1 C 4 D 3 ኦኬ አሁን ለምሳሌ ግሩፕ 1 ላይ ብናይ ግሩፕ 1 ዞሎጂ የባዮሎጂ ክፍል ነው እንጂ የፊዚክስ አይደለም። ኦኬ ቦታኒ፣ ኦፕቲክስ አሁን ቦታኒ የምንለው ስለ ፕላንት የሚያጠና ነው። ዞሎጂ ስለ አኒማልስ የሚያጠና፣ ኦፕቲክስ ደግሞ የፊዚክስ ክፍል ነው። ስለዚህ ፊዚክስም ባዮሎጂም አለበት ግሩፕ 1 ላይ። ግሩፕ ላይ ደግሞ ግሩፕ ላይ ሜካኒክስ አለ፣ ቦታኒ አለ፣ ኦፕቲክስ አለ። ስለዚህ ቦታኒ የሚለው ያፈርሰዋል። ግሩፕ 3 ላይ ደግሞ ሜካኒክስ ሂት ካለ በኋላ ቦታኒ የሚል የባዮሎጂ ብራንች ተጨመረበት ማለት ነው። ግሩፕ 4 ላይ ሜካኒክስ፣ ኦፕቲክስ፣ ሂት። ኦኬ ስለዚህ እነዚህ ሶስቱ ብራንች ኦፍ ፊዚክስ ናቸው ማለት ነው። So choice C will be the correct answer. Next question, an object in a state of continuous change of position with respect to some point. The object is said to be blank. A in motion, B accelerated, C in a reference frame, D at rest. እንግዲህ continuous change of position ከሆነ ሞሽን ላይ ነው ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ an object in a state of continuous change of position with respect to some point, the object is said to be in motion እንላለን ማለት ነው። at some point ምንላት as respect to some point የምንለው ሪፈረንስ ፍሬሙ ነው። ከሆነ ሪፈረንስ ፖይንት አንፃር continuously position change የሚያደርግ ከሆነ ነው in motion የምንለው ማለት ነው። So choice A is the correct answer. Question number 3. Kinetic energy is the energy possessed by an object due to blank. A its position, B its motion, C its shape, D its elasticity. Okay እንግዲህ kinetic energy possess ሊደረግ የሚችለው በምን ምክንያት ነው? kinetic energy is equals to 1/2 mv square ነው። ኦኬ 1/2 mass times velocity square። ስለዚህ velocity አለ ማለት ምን አለ ማለት ነው? motion አለ ማለት ነው። So choice B is the correct answer. Due to its motion ነው ልንለው የምንችል። its position ካለ ደግሞ potential energy ነው። potential energy is equal to mgh mass times gravity times height። ስለዚህ በሄይቱ ዲፔንድ ይሆንና due to its position እንላለን ማለት ነው ለፖቴንሻል ኤነርጂ። ነገር ግን ለኪኔቲክ ኤነርጂ ከሆነ due to its motion ይሆናል ማለት ነው። ኦኬ ሶ እዚህ ጋር እንግዲህ kinetic energy እና potential energy
ከሜካኒካል ኤነርጂ ውስጥ ነው የሚመደቡት። ያ ማለት ሜካኒካል ኤነርጂ is equal to ፖቴንሻል ኤነርጂ ፕላስ kinetic ኤነርጂ እንላለን ማለት ነው። ፖቴንሻል ኤነርጂ due to its position ነው። kinetic ኤነርጂ ደግሞ due to its motion ብለን ጂጂ እናደርጋለን ማለት ነው። Next question number 4. The moon's gravity is 1/6 of the gravity of the earth. That is, gravity of moon is equal to 1/6 of gravity of earth. Then, the weight of an object on the surface of the earth is A. Equals to its weight on the moon surface. B. 6 times its weight on the moon surface. C. 1/6 of its weight on the moon surface. D. 6 times to its mass on the moon surface. አሁን እንግዲህ እዚህ ላይ ምንድነው እግረ መንገድን ዌት እና ማስ የሚባል ነገር አለ። ማስ ኤኒዌር ኮንስታንት ነው። ማስ የትኛውም ቦታ አይለያይም። ዌት ግን ከቦታ ቦታ ይለያያል። ኦኬ ዌት ማለት ሲምፕሊ ማስ ታይምስ ግራቪቲ ነው። ማስ ታይምስ ግራቪቲ። ስለዚህ ማስ ኮንስታንት ነው፣ ነገር ግን ግራቪቲ ከቦታ ቦታ ስለሚለያይ ዌት ከሆነ ቦታ ጋር ይለያያል። ለምሳሌ አንድ ሰው መሬት ላይ ሆኖ ቢመዘን እና ጨረቃ ላይ ሆኖ ቢመዘን የተለያየ ነው። ያ ማለት መሬት ላይ ሆኖ የተመዘነ ሰው ጨረቃ ላይ ሄዶ ሲመዘን በ1/6 ይቀንሳል። ወይም ጨረቃ ላይ የተመዘነ ሰው መሬት ጋር ሲመጣ በጣም ይከብዳል። ያ ማለት ጨረቃ ላይ ለምሳሌ 10 ኒውተን ቢመዝን ኦር 10 ኒውተን ቢለካ መሬት ላይ ሲመጣ 6 ታይምስ ስለሚሆን ስንት ይሆናል? 60 ኒውተን ይለካል ማለት ነው። ስለዚህ ምን የሚለው ይሆናል ማለት ነው መልሳችን 6 times its weight on the moon surface። ኦኬ አሁን መሬት ላይ የሆነ አካል ሲለካ ወይም የሆነ ኦብጀክት ሲለካ የጨረቃን 6 እጥፍ ይሆናል ዌቱ ነው ባጭሩ። ምክንያቱም ጨረቃ ላይ ያለ ክብደት ከመሬት ጋር ስናነጻጽረው 1/6 ነው። ወይም መሬት ላይ ያለ ክብደት ከጨረቃ ጋር ስናወዳድረው 6 times ነው። So choice B will be the correct answer. And question number 5. Torque is a measure of force's tendency around a given axis to produce blank. A. Rectilinear motion. B. Turning effect. C. Free fall motion. D. Balanced system. Torque እንግዲህ ምን ማለት ነው? ሌላ ስሙ turning effect ማለት ነው። turning effect torque። ስለዚህ simply torque ማለት turning effect ሌላ ስሙ ነው። So torque is a measure of a force's tendency around a given axis to produce a turning effect ሚል ይሆናል ማለት ነው። choice B. Next question number 6. The reflection of sound that comes from hard surface object is known as A. Echo. B. Mirage. C. Whistle. D. Spectra. Simply echo. The reflection of sound that comes from a hard surface. ያ ማለት መሰላችሁ የሆነ ሳውንድ ይለቀቃል። ያ ሳውንድ ከሆነ ሃርድ ሰርፌስ ላይ ኦኬ ሄዶ ይጋጭና ተመልሶ ይመጣል። ወይም ሪፍሌክሽን የምንለው ማለት ነው። ሄዶ ሪፍሌክት ሆኖ ይመጣል ማለት ነው ሳውንዱ። ሶ የምንሰማው ነገር ምን ይባላል? ኢኮ እንለዋለን ወይም የገደል ማሚቶ። ያ ማለት የሆነ ጫካ ቦታ ላይ ሊሆን ይችላል ወይም የሆነ ገደላማ ቦታ ላይ ሊሆን ይችላል። የሆነ ድምጽ ስናወጣ ያ ድምጽ ተመልሶ ይሰማናል ማለት ነው። ያ የሚሰማን ነው ኢኮ ወይም የገደል ማሚቶ የምንለው ማለት ነው። ስለዚህ choice A is the correct answer. Question number 7. A branch of electricity which deals about an important property of charge at rest is called blank, or simply the study of charge at rest. A. Electrostatics. B. Electric current. C. Voltage. D. Electromotive force. The answer is electrostatics. Okay, electrostatics, a branch of electricity which deals with the charge at rest or the property of charge at rest የሚያጠና የኤሌክትሪሲቲ ዘርፍ ነው ማለት ነው እንግዲህ ኤሌክትሮስታቲክስ ማለት። So choice A. Next, what will be
The equivalent distance of 1 kilometer covered by an athlete: A 0.001 meter, B 1 meter, C 100 meter, D 1000 meter። አሁን እዚህ ላይ እንግዲህ ዩኒት ኮንቨርሽን ነው። ሲምፕሊ ዩኒት ኮንቨርሽን በጣም ኦብቪየስ ሲሆን በጣም ቀላል የሆነ ጥያቄ ነው። አሁን እዚህ ላይ ዩኒት ኮንቨርሽን 1 ኪሎ ሜትርን ወደ ሜትር መቀየር 1 ኪሎ ሜትርን ወደ ሜትር መቀየር። ስለዚህ 1 ኪሎ ሜትር ሲምፕል በሆነ ወይ ኪሎ ማለት ሲምፕሊ 1000 ማለት ነው። 1000 ማለት ነው ኪሎ። የትኛውም ቢሆን ለምሳሌ ኪሎ ሜትር፣ ኪሎ ግራም፣ ኪሎ ፓስካል፣ ኪሎ ጁል። ኪሎ ልክ እንደ ምንድነው የሚባለው እንደ ፕሪፊክስ አድርገን የምንጠቀመው ማለት ነው። ኪሎ ማለት ሲምፕሊ 1000 ማለት ነው። ስለዚህ ኪሎ ሜትር ማለት በኪሎ ፈንታ 1000ን መተካት እንችልና 1000 ሜትር እናደርገዋለን ማለት ነው። choice D is the answer. Next question, which one of the following substances is a conductor? Which one of the following substance is a conductor? Material may be either conductor or insulator ብለን ለሁለት እንከፍላቸዋለን። sometimes ለሶስት ይከፈላል። ያ ማለት ኮንዳክተር፣ ሰሚ ኮንዳክተር እና ኢንሱሌተር ብለን። ኮንዳክተር ማለት a material that can conduct heat and electricity ሁለቱንም ሂት እና ኤሌክትሪሲቲን ኮንዳክት ማድረግ የሚችል ከሆነ ኮንዳክተር እንለዋለን። ወይም a material that cannot conduct an electricity as well as heat ካልን ደግሞ ኢንሱሌተር እንላለን። በሁለቱ መካከል ያለ ከሆነ ማቴሪያሉ ሰሚ ኮንዳክተር እንለዋለን ማለት ነው። ሶ የተጠየቅነው ጥያቄ ኮንዳክተር የሆነው ማቴሪያል የቱ ነው? A iron, B wood, C plastic, D cloth። እንግዲህ ከአራቱ የሚለየው አይረን ነው። አይረን simply it's a conductor because it can conduct heat and electricity. But wood, plastic, cloth እነዚህን ብንወስድ ሂትም ኮንዳክት አያደርጉም፣ ኤሌክትሪሲቲም ኮንዳክት አያደርጉም። So iron is a conductor. Question number 10. Which one of the following statement is correct about inertia? Which one of the following statement is correct about inertia? A resistance force against the relative motion of an object. B the tendency of an object to resist a change of its state. C the amount of matter contained by an object. The pull of gravity acting on an object towards the earth. ስለዚህ ከአራቱ ምርጫዎች appropriate answer ሊሆን የሚችለው የትኛው ነው? choice B the tendency of an object to resist the change of its motion or its state. ያ ማለት ነው inertia ማለት the tendency of an object to move in a straight line or not to change its position or direction ነው የሚለው። ያ ማለት ዳይሬክሽን ላለመቀየር የሚደረግ ቴንዳንሲ ወይም በስትሬት ኢንዱስትሪያል ላይን የመሄድ ቴንዳንሲ ነው። ለምሳሌ ኢነርሺያ ስንል መኪና ላይ እየርን ለምሳሌ መኪናው ከመንቀሳቀሱ በፊት ቁጭ ብለን ነበር። መኪናው ሲንቀሳቀስ ወደ ኋላ እንላለን። መኪናው ሲንቀሳቀስ አናስበው ወደ ኋላ እንሄዳለን። ወደ ኋላ የምንሄድበት ምክንያት ምንድነው? ፖዚሽናችንን ላለመቀየር የምናደርገው ቴንዳንሲ ነው ኢነርሺያ። ወይም ደግሞ በተመሳሳይ ስፒድ ሲንቀሳቀስ ቆይቶ በአጋጣሚ ስቶፕ ሲያደርግ መኪናው ወደፊት እንሄዳለን። ለምንድነው ወደፊት እንሄድ? ስንሄድ የነበረው ወደፊት ነው በተመሳሳይ ስፒድ። ስለዚህ ወደፊት የመቀጠል ቴንዳንሲ ነው ኢነርሺያ። ኦኬ ስለዚህ inertia is the tendency of an object to resist the change of its state. That state may be either moving in a straight line ሊሆን ይችላል or not to change its direction ሊሆን ይችላል። ኦኬ ሌሎች ግን መልስ ሊሆኑ አይችሉም። ለምሳሌ the amount of matter contained by an object ማለት simply mass ማለት ነው። እዚህ ጋር ለምሳሌ ማለት ሁለቱ የሚምታቱ ነገሮች ስለሚመስሉ mass እና inertia ይቀራረባሉ። ስለዚህ mass is the amount of matter contained by an object, whereas inertia is the tendency of an object to resist the change of its state ብለን እንመልሳለን ማለት ነው። So choice B will be the correct answer. Next question 11. Question 11. Which one of the following statement is correct about heat? A. Heat is a measure of average kinetic energy of a particle in a substance. B. Heat is a form of energy that can be transformed from hotter to colder body. C. Heat is a measure of hotness and coldness of an object. D. Heat content of
a body is independent of the amount of particle it contains ይለናል። ስለዚህ ከአራቱ ለሂት የሚቀርበው ስታትመንት ወይም ስለ ሂት ትክክል የሆነው ስታትመንት የትኛው ነው ማለት። የመጀመሪያውን ብንወስድ heat is the measure of the average kinetic energy of a particle in a substance አይሆንም because instead of heat ምንድነው እዚህ ላይ የሚጠቀመው temperature ነው። temperature is the measure of the average kinetic energy of a particle in a substance የቴምፕሬቸር ዴፊኒሽን ነው እዚህ ጋር። ቢ ላይ ስንሄድ ደግሞ heat is a form of energy it is a form of energy okay heat እንግዲህ በጁል ወይም በኪሎ ጁል ነው የሚለካው because it's a form of energy ስለሆነ that can be transformed from hotter body to colder body እንግዲህ ናቹራሊ ሂት ፍሎ የሚያደርገው from hotter body to colder body ነው። ግን አርቲፊሻሊ from colder body to hotter body ሂትን ትራንስፈር ማድረግ እንችላለን። በት ናቹራሊ ከሆተር body ወደ colder body ነው ትራንስፈር የሚያደርግ። አርቲፊሻሊ ስንል ለምሳሌ ሬፍሪጀሬተርን ብንወስድ ከcolder body ወደ hotter body ነው ትራንስፈር የሚያደርገው ማለት ነው። ሲ ላይ ደግሞ heat is a measure of hotness and coldness of a body. This is also a definition of temperature. ይህ ቴምፕሬቸር እና ሂትን አይደንቲፋይ ማድረግ መቻል አለባችሁ። Temperature simply hotness and coldness but heat is a form of energy ስለ ኢነርጂ ነው የሚዋለው። ዲ ላይ heat content of a body is independent of the amount of particle in it ይላል or it contain ይላል። ያ ማለት በአማውንቱ ሂት በአማውንቱ ዲፔንድ አይሆንም እያለን ነው። but ሂት በአማውንቱ ዲፔንድ ይሆናል። ለምሳሌ የሆነን በረዶ ለማቅለጥ አንድ ስኒ የፈላ ውሃ ብንጠቀምና አንድ ከፍ ያለ በትልቅ ኮንቴነር የፈላ ውሃ ብንጠቀም ቶሎ ሊያቀልጥልን የሚችል የትኛው ነው? በትልቅ ኮንቴነር ያለ የፈላ ውሃ። ስለዚህ በአማውንቱ ምን ሆነ? ዲፔንድ ሆነ ማለት ነው። ነገር ግን ቴምፕሬቸር ብንል ቴምፕሬቸር ኮንተንት ኦፍ ኤ ቦዲ ኢዝ ኢንዲፔንደንት ኦን ዘ አማውንት ኦፍ ፓርቲክል ኢት ኮንቴን ማለት እንችላለን። ቴምፕሬቸር በአማውንት ዲፔንድ አይሆንም። ለምሳሌ በትንሽዬ ኮንቴነር ያለን የፈላን ውሃና በትልቅ ኮንቴነር ያለን የፈላን ውሃ ሜዠር ብናደርገው እኩል የፈላ ከሆነ ተመሳሳይ የሆነ ቫልዩ ነው የሚሰጠን። ለምሳሌ 40 ዲግሪ ሴንቲግሬድ የሚለካን ውሃው ይብዛም አይብዛም አይመለከተንም። የምናየው ነው ሜዠር ያደረገው 40 ዲግሪ ሴንቲግሬድ መሆኑን በአማውንቱ ዲፔንድ አይሆንም። ኦኬ ስለዚህ ትንሽዬ ኮንቴነር ላይ ያለች የፈላች ውሃና ትልቅ ኮንቴነር ላይ ያለ የፈላ ውሃ ሜዠር የሚያደርገው ተመሳሳይ ቴምፕሬቸር ሊሆን ይችላል። ስለዚህ በአማውንት ዲፔንድ አይሆንም ቴምፕሬቸር። ነገር ግን ኢነርጂው በአማውንቱ ዲፔንድ ይሆናል። ኢነርጂው ማለት ደግሞ ሂት ማለት ነው። ሰው መልሳችን ማን ነው? ቢ ሂት is a form of energy that can be transformed from hotter body to colder body የሚል ይሆናል። question 12 a lever has an ideal mechanical advantage of 2. The distance from the fulcrum to the load is 50 cm. What is the distance from the fulcrum to the effort ይለናል። ስለዚህ የተሰጠመን ምን ነው? አይዲያል ሜካኒካል አድቫንቴጅ ተሰጥቶናል። sometimes አይዲያል ሜካኒካል አድቫንቴጅን ከቬሎሲቲ ሬሾ ጋር ያመሳስለዋል። ሁለት ነው የተሰጠን and the distance from the fulcrum to the load ኦኬ ያ ማለት ምንድነው? ዲስታንስ moved by the load ማለት ነው። ባጭሩ 50 ሴንቲሜትር ተሰጥቶናል። የተጠየቅነው ዲስታንስ moved by the effort ነው ወይም the distance from the fulcrum to the effort simply the distance from the fulcrum to the effort ማለት distance moved by the effort ማለት ነው። A 100 cm B 52 cm C 48 cm D 25 cm okay ideal mechanical advantage is equals to distance moved by the effort divided by distance moved by the load ብለን ነው የምናሰለው። ኦኬ ስለዚህ አይዲያል ሜካኒካል አድቫንቴጅ ሁለት ተሰጥቶናል which is equals to distance moved by the effort over 50 ማን ነው? distance moved by the load የተሰጠን ቫልዩ ስለሆነ ስለዚህ ማን እንፈልጋለን? distance moved by the effort which is equal to 2 times 50 which is equal to 100 cm ይመጣል። so 100 cm choice A. Next question 13 which one of the following is not unit is not used to express work ይለናል። አሁን እዚህ ካሉት ዩኒቶች ወርክን ኤክስፕረስ ሊያደርግልን የማይችለው ዩኒት የትኛው ነው? ዋት ሰከንድ፣ ኒውተን ሜትር፣ ኪሎግራም ሜትር ስኩዌር ፐር ሰከንድ፣ ኪሎግራም ሜትር ስኩዌር ፐር ሰከንድ ኪዩብ ይለናል። ኦኬ
ኦኬ እዚህ ጋር ግልጽ ለማድረግ ያክል ወርክ ማለት እንግዲህ ወርክ is equals to fs ነው ፎርስ ታይምስ ዲስፕሌስመንት ነው ፎርስ ማለት ደግሞ ማስ ታይምስ አክሰለሬሽን ታይምስ ዲስታንስ ዜን አሁን ማን ደግሞ እንላለን አክሰለሬሽን ማለት ሲምፕሊ v over t ነው ወይም v ንም አሁንም ደግሞ ድራይቭ ልናደርግ ነው ሶ ምን እናደርጋለን አክሰለሬሽን ማለት s over t ስኩዌር ማድረግ እንችላለን አክሰለሬሽን ማለት ሜትር ፐር ሰከንድ ስኩዌር ነው ሜትር የs መለኪያ ነው የዲስፕሌስመንት ፐር ሰከንድ ስኩዌር ደግሞ የታይም መለኪያ ነው ስለዚህ ማስ ታይምስ ዲስታንስ ኦቨር ቲ ስኩዌር ኦኬ ስለዚህ ማስ በምን ይለካል በኪሎግራም ዲስታንስ በምን ይለካል በሜትር ስኩዌር ይሆናል ማለት ነው ኦቨር ሰከንድ ስኩዌር ስለዚህ ኪሎግራም ሜትር ስኩዌር ፐር ሰከንድ ስኩዌር ብለን መግለጽ እንችላለን ኦኬ ያ አንደኛው ሜትድ ነው ሁለተኛ ደግሞ ዋት ሰከንድ ማለት ዋት የፓወር መለኪያ ነው ኦኬ ፓወር ከወርክ ጋር ያለው ሪሌሽን ምንድነው ኦኬ ስለዚህ እንዴት ነው የምናደርገው ፓወር ማለት ወርክ ኦቨር ታይም ወይም ሲምፕሊ ወርክ ማለት ፓወር ታይምስ ታይም ማለት ኦኬ ስለዚህ ዋት የማን ነው የፓወር ነው ሰከንድ የማን ነው የታይም ምን ይሆነናል ማለት ነው መልስ ይሆነናል ይሄ ቢ ላይ ደግሞ ኒውተን ሜትር ማለት እንግዲህ work is equal to fs ነው ፎርስ በኒውተን ይለካል ዲስታንስ ወይም ዲስፕሌስመንት ደግሞ በሜትር ይለካል ስለዚህ ኒውተን ሜትር ብለንም ኤክስፕረስ ማድረግ እንችላለን ሲ ላይ ደግሞ ኪሎግራም ሜትር ስኩዌር ፐር ሰከንድ ስኩዌር ማለት እዚህ ላይ ያሳያችሁ m በሜትር በኪሎግራም s ታይምስ s ስኩዌር ማለት ነው s ስኩዌር ማለት ዲስፕሌስመንት ስኩዌር ነው ዲስፕሌስመንት በሜትር ይለካል ሜትር ስኩዌር ይሆናል ኦቨር ቲ ስኩዌር ቲ ደግሞ በሰከንድ ይለካል ሰከንድ ስኩዌር ይሄ ይሆናል ማለት ነው ዲ ላይ ያለው ግን ኦቨር ሰከንድ ኪዩብ የሚለው መልሳችን አይሆንም ሶ ቾይስ ዲ ኢዝ ዲ አንሰር ያ ማለት ቾይስ ዲ ላይ ያለው ወርክን ኤክስፕረስ ሊያደርግልን አይችልም ነገር ግን ኤ ላይ ያለው ዋት ሰከንድ ቢ ላይ ኒውተን ሜትር ሲ ላይ ኪሎግራም ሜትር ስኩዌር ፐር ሰከንድ ስኩዌር ወርክን ኤክስፕረስ ሊያደርግልን የሚችሉ ዩኒቶች ናቸው ማለት ነው ኔክስት ኩዌስችን 14 containers A, B, and C contain the same amount of water vapor in seal. The average kinetic energy of a particle of a water in the container is kinetic energy, 2 kinetic energy, 3 times kinetic energy respectively. ያ ማለት የሆነ kinetic energy የተሰጠ ዋጋ አለ አንደኛው ኮንቴነር A ላይ ያለው ያን ዋጋ ይዟል B ላይ ያለው ደግሞ የn 2 እጥፍ ማለት ነው C ላይ ያለው ደግሞ የn 3 እጥፍ ማለት ነው ባጭ ኦኬ ምኑ ነው kinetic energy so which one of the following statement is correct about the temperature of the water in each container እንግዲህ ያንዳንዱ ኮንቴነር ላይ ስላለው ቴምፕሬቸር ትክክል የሆነ የትኛው ነው A the water in the 3 container has the same temperature B the water in the container A and B has the same temperature C the temperature of the water in a container A is greater than container C D the temperature of water in container C is greater than container B ይለናል ስለዚህ አንድ መረዳት ያለብን A ላይ B ላይ C ላይ ያሉትም ኮንቴነሮች ተመሳሳይ amount of water ነው ያላቸው water vapor እንግዲህ ተመሳሳይ የሆነ ለምሳሌ ሁሎችም ሶስቱም 5 ሊትር ሊሆን ይችላል 10 ሊትር ሊሆን ይችላል or 100 ሜትር ኪዩብ ሊሆን ይችላል እንግዲህ any volume ግን ተመሳሳይ ይሆናል A ላይም B ላይም ያለው ነገር ግን ውስጥ ያለው kinetic energy የተለያየ ነው kinetic energy okay the measure of average kinetic energy of a particle ብለናል temperature ስለዚህ kinetic energy ቫሪ አድርጓል ማለት ቴምፕሬቸሩ ቫሪ አድርጓል ማለት ነው ያ ማለት A ላይ ያለው ቴምፕሬቸር ከB ጋር ስናነጻጽረው ያነሰ ነው C ላይ ያለው ቴምፕሬቸር ደግሞ ከB ጋር ስናነጻጽረው ያነሰ ነው ማለት ነው so የመጀመሪያው ምንድነው የሚለን ሶስቱም ተመሳሳይ ቴምፕሬቸር ላይ ናቸው ያሉ ማለት አንችልም ምክንያቱም kinetic ኤነርጂያቸው የተለያየ ስለሆነ የተለያየ ቴምፕሬቸር አላቸው ማለት ነው B ላይ ደግሞ container A and B has the same temperature
ቢ እና ሲም ቴምፕሬቸራቸው ተመሳሳይ አይደለም። ምክንያቱም ቢ ላይ 2 ታይምስ ኬኔቲክ ኤነርጂ ነው፣ ሲ ላይ ደግሞ 3 ታይምስ ኬኔቲክ ኤነርጂ ነው። ስለዚህ የተለያዩ ናቸው ማለት ነው። ሲ ላይ ያለ ምርጫ ደግሞ the temperature of water in a container A is greater than container C። ኤ እና ሲን ስናወዳድረው ቴምፕሬቸሩ ግሬተር ሊሆን የሚችለው ሲ ላይ ያለው እንጂ ኤ ላይ ያለው ሊሆን አይችልም። ቴምፕሬቸር ሲ greater than ቴምፕሬቸር ኤ ነው። ዲ ላይስ the temperature of the water in a container C is greater than container B. This is the correct answer. Okay? ኮንቴነር ሲ ላይ ያለው ቴምፕሬቸር ኮንቴነር ቢ ላይ ካለው ቴምፕሬቸር ምን ይላል? ይበልጣል ማለት ነው። ምክንያቱም ቴምፕሬቸር ማለት the measure of the average kinetic energy of a particle. so እዚህ ላይ እንደምታዩት average kinetic energy ሲ ላይ ያለው ከፍ ያለ ነው 3 ታይምስ ነው። ቢ ላይ ያለው 2 ታይምስ ነው። and ኤ ላይ ያለው 1 ታይምስ ነው ማለት ነው። ስለዚህ choice D. Next question 15. Sound is produced when there is blank of objects. A. Vibration, B. Rotation, C. Expansion, D. Contraction. ይህ በጣም ሲምፕል የሆነ ጥያቄ ነው። ቫይብሬሽን ነው ለሳውንድ መፈጠር። ለምሳሌ አሁን እኔ ሳወራ ኦኬ፣ ማንኛውም ሰው ሲነጋገር ይህ ድምጽ ሊፈጠር የሚችለው as a result of ምንድን ነው? ቫይብሬሽን ነው። ቫይብሬሽን ባይኖር ጎሮሮዬ ላይ ቫይብሬሽን ባይኖር ይህ ድምጽ ሊወጣ አይችልም ማለት ነው። so any sound የቫይብሬሽን ውጤት እንደሆነ ልትረዱ ይገባል ማለት ነው። next the figure below shows a vertical thrown ball from point A reaches a maximum height at point B and then fall back to point C. look አሁን እንግዲህ ከግራውንድ የሆነ ኳስ ተወረወረ ወደ ላይ ቢ ላይ ደርሶ ተመለሰና ሲ ላይ ደረሰ ይለናል። የተሰጠን ይሄ ነው። energy of the ball is transformed from pure potential energy to pure kinetic energy when the ball moves from point A to point B, B point E to point C, C point B to point C, D point B to point E. አሁን እዚህ ላይ ታሰምሩበት የሚገባ ነገር ፒውር የሚል ነገር ፒውር ፖቴንሻል ኤነርጂ and ፒውር kinetic energy. ፒውር ፖቴንሻል ኤነርጂ ማለት ምንም አይነት ኬኔቲክ ኤነርጂ የሌለው ፖቴንሻል ኤነርጂ ብቻ። ፒውር ኬኔቲክ ኤነርጂ ማለት ደግሞ ኬኔቲክ ኤነርጂ ብቻ የሆነ ፖቴንሻል ኤነርጂው ዜሮ የሆነ ማለት ነው። ለምሳሌ ቢ ላይ ብንሄድ ፒውር የሆነ ፖቴንሻል ኤነርጂ ነው ያለው። ለምን? እዚህ ላይ ስቶፕ ካደረገ በኋላ ነው ቦሉ ወደ ታች የሚወርደው። ያ ማለት ኬኔቲክ ኤነርጂው ዜሮ ሲሆን ነው ወደ ላይ የሚያደርገውን ጉዞ የሚያቆም ማለት ነው። ፒውር ፖቴንሻል ኤነርጂ ለምን? 1/mv² ስለሆነ ቪው ዜሮ ስለሚሆን ማለት ነው። ሲ ላይ ደግሞ ፒውር የሆነ ኬኔቲክ ኤነርጂ ነው ያለው። ለምን? ፖቴንሻል ኤነርጂው ዜሮ ስለሚሆን because ፖቴንሻል ኤነርጂ = mgh ስለሆነ ሲ ላይ ሄይቱ ዜሮ ስለሚሆን ማለት ነው። ስለዚህ ከፒውር ፖቴንሻል ኤነርጂ ቱ ፒውር ኬኔቲክ ኤነርጂ ቼንጅ አለ። ከየት ወደ የት ነው? ከቢ ወደ ሲ ሲቀየር ማለት ነው። ከቢ ወደ ሲ ሲቀየር ኦኬ። ቢ ቱ ሲ ማለት ቾይስ ሲ ማለት ነው። ኦኬ ለምሳሌ ኤ ቱ ቢ ብንልስ ኤ ቱ ቢ ብንል ከምን ወደ ምን ነው እየተቀየረ ያለ? ከፒውር ኬኔቲክ ኤነርጂ ወደ ፒውር ፖቴንሻል ኤነርጂ ነው እየተቀየረ ያለ፣ እየተገላበጠ ማለት ነው። የተጠየቀው ከፖቴንሻል ወደ ኬኔቲክ ነው። ግን ከኤ ወደ ቢ ከሆነ ከኬኔቲክ ወደ ፖቴንሻል፣ ኬኔቲክ ነበረው እዚህ ላይ ከዛ ወደ ፖቴንሻል ቢ ላይ ኦኬ። ዜን ፖይንት ኢ ቱ ሲ ብንል ኢ ላይ ያለ ምንድነው? ፒውር ያልሆነ ነው። ያ ማለት ቦዝ ፖቴንሻል ኤነርጂ ኤንድ ኬኔቲክ ኤነርጂ ኢ ላይ አለ። ሲ ላይ መልሳችን ነው ብለናል። ዲ ላይ ደግሞ ከቢ ቱ ኢ ከቢ ወደ ኢ ከቢ ወደ ኢ ቼንጅ ሲያደርግ እዚህ ላይ ምን አለ? እንደነገርኳችሁ ኬኔቲክ ኤነርጂ ፖቴንሻል ኤነርጂም አለ። ስለዚህ ሁለቱም ኤነርጂዎች ስላሉ ፒውር አይደለም። ፒውር ቼንጅ የሚኖረው ግን ከቢ ያ ማለት ከፒውር ፖቴንሻል ኤነርጂ ፖይንት ቢ ላይ ወደ ፒውር ኬኔቲክ ኤነርጂ ፖይንት ሲ ላይ ቼንጅ አደረገ ማለት ነው። እዚህ ላይ ፖቴንሻል ኤነርጂ ብቻ ነው ያለ፣ ፒውር ነው። ኬኔቲክ ኤነርጂው ዜሮ ነው። ሲ ላይ ፒውር ኬኔቲክ ኤነርጂ ነው ያለው፣ ፖቴንሻል ኤነርጂው ዜሮ ነው። ስለዚህ ከዚህ ወደዚህ ሲቀየር ነው ፒውር ፖቴንሻል ኤነርጂ ቱ ፒውር ኬኔቲክ ኤነርጂ ቼንጅ አድርጓል ልንለው የምንችለው። ቾይስ ሲ ኢዝ ዘ አንሰር። ኔክስት ኩዌሽን 17 tie string at the midpoint of a cylindrical magnet
suspend the magnet away from other magnet and magnetic object. When the magnet comes to rest, it lies up to the north-south direction as a result of A. Magnetic nature of the Earth, B. Spherical shape of the Earth, C. Atmospheric pressure of the surrounding, D. Acceleration due to gravity of the Earth. የሆነ ማግኔት ሰስፐንድ አደረግ ነው ወይም በሆነ ገመድ ነገር አስረን አንጠለጠል ነው ባር ማግኔት ነው ብለን እንውሰድ ወይም ሲሊንደሪካል ማግኔት ላይ ይላል ሲሊንደሪካል ከባር ማግኔት ጋር ይቀራረባል ኦኬ ሲሊንደሪካልና ባር ማግኔት ኤኒያው ሞላላ የሆነ ነገር ማለት ነው ወይም የሲሊንደር ቅርጽ ያለው ማግኔት ነው ሶስቱም ማግኔት በገመድ አስረን ሰስፐንድ ስናደርገው ከሆነ ረፍታ በኋላ ወደ ኖርዝ ሳውዝ ዳይሬክሽን ምን አረገ ላይ አደረገ ማለት ነው ላይን አፕ ኢን ዘ ኖርዝ ሳውዝ ዳይሬክሽን ነው የሚለው ይሄ በምን ምክንያት ነው ኦኬ ስለዚህ መልሳችን ማን ነው የሚሆነው magnetic nature of the earth ነው magnetic nature of the earth ኦኬ ስለዚህ ጂኦግራፊካል ኖርዝ እና ጂኦግራፊካል ሳውዝ የሚባልና magnetic ኖርዝ እና magnetic ሳውዝ የሚባል ነገር ስላለ በዛ ምክንያት ነው ለምሳሌ ኮምፓስን የምንጠቀመው ለምሳሌ due to the magnetic nature of earth መሬት ላይ magnetic nature ስላለ ነው በማግኔት ዳይሬክሽን ኖርዝ እና ሳውዝ ብለን አይደንቲፋይ የምናደርግ ማለት ነው እንጂ የመሬት ስፌሪካል ሼፕ ስላላት ወይም በአትሞስፌሪክ ፕሬሸር ምክንያት በግራቪቲ ምክንያት አይደለም so the correct answer is due to the magnetic nature of the earth እንላለን ማለት ነው next question 18 which one of the following statement is correct about primary and secondary cell of a potential source or simply battery can be divided into two that is primary and secondary battery ብለን ለሁለት እንከፍለዋለን so ስለ secondary battery እና primary battery ትክክል የሆነው የትኛው ነው A both cells are rechargeable both cells rechargeable አይደሉም ምክንያቱም primary non rechargeable ነው secondary ደግሞ rechargeable ነው B both cells are non rechargeable ይሄም አይደለም C primary cells are rechargeable whereas secondary cells are non rechargeable ተቃረነ አይዲያው primary non rechargeable secondary ደግሞ rechargeable ናቸው D secondary cells are rechargeable whereas primary cells are non rechargeable so choice D is the correct answer example ነው ሰርዝ ላይ ካር ባትሪን ብንወስድ ካር ባትሪ መኪና ላይ የምንጠቀመው ባትሪ ሪቻርጅ ሊደረግ የሚችል ባትሪ ነው ውስጡ ላይ ሰልፈሪክ አሲድ አለው ቻርጅ ይደረጋል ሰከንዳሪ ባትሪ ነው ሪቻርጅ ይደረጋል የስልካችንን ባትሪ መውሰድ እንችላለን ኦኬ ሊቲየም ባትሪ ምን ነው ማለት ነው ስልካችን ላይ ያለን ባትሪ እሱ ነው በየጊዜው ቻርጅ ያደርግ ነው የምንጠቀመው ስለዚህ ሰከንዳሪ ሴል ነው ሪቻርጀብል ነው ፕራይመሪ የምንለው ግን ለምሳሌ የእጅ ባትሪ ላይ የምንጠቀመው የሰዓት ባትሪ አለ ሰዓት ላይ የምናስገባው ባትሪ ኦኬ እነዚህ ሪቻርጅ ሊደረጉ የማይችሉ ባትሪዎች ናቸው ፕራይመሪ እንላቸዋለን ማለት ነው ስለዚህ choice D is the correct answer next question number 90 heating of an object may increase in its size the main reason for its increment is the blank A expansion of particle inside an object B contraction of particle inside an object C kinetic energy of a particle in an object become less D the movement of particle in an object become slower and closer ይለናል ምንድነው የጠየቅነው heat of an object may increase its size አሁን አንድን ኦብጀክት ሂት ስናደርገው ወይም ስናሞቀው ሳይዙ ኢንክሪዝ ያደርጋል ኢንክሪዝ የሚያደርግበት ምክንያት ምንድነው ኦኬ A like expansion of particle inside an object ኦኬ ወይም C ላይ ያለው ደግሞ kinetic energy of particle in an object becomes less የሚለው becomes more ወይም increase ካልነው መልስ ሊሆነን ይችላል ስለዚህ ፓርቲክሎቹ ወይም kinetic energy of particle in that object increase ስለሚያደርግ expansion ይፈጠራል ስለዚህ expansion ተፈጠረ ማለት ደግሞ ኦብጀክቱ ምን አደረገ ማለት ነው ሳይዙን increase አደረገ ማለት ነው ስለዚህ ከተሰጡን አማራጮች choice A is the appropriate answer next
The graph below show the position of a moving car and surrounding time taken. I mean the corresponding time taken. So in the y direction position ተሰጥቶናል in meter, in the x coordinate ደግሞ time in second ተሰጥቶናል። እንግዲህ የመኪናዋ ሞሽን ወይም ፖዚሽን ይሄን ይመስላል። ከኤ ወደ ቢ ከቢ ወደ ሲ ከሲ ወደ ዲ ነው የተጓዘችው። ስለዚህ which one of the following statement is not true about the motion of the car? The velocity of the car between position blank ይለናል። ኦኬ ስለዚህ ትክክል ያልሆነው ባጭሩ ከአራቱ ምርጫዎች ትክክል ያልሆነው የትኛው ነው? ስለ መኪናዋ ፖዚሽን ትክክል ያልሆነው የትኛው? A from A to B is 2 meter per second. Acceleration, I mean velocity ማለት ነው። velocity of the car between point A and B ማለት ነው 2 meter per second ይላል። between B and C ደግሞ 1 meter per second, between B and C 0.5 meter per second, between C and D 0 meter per second ይለናል። ስለዚህ ትክክል ያልሆነው የትኛው? ኦኬ A to B ማለት እዚህ ላይ ስንሰራው A to B ማለት A to B እንግዲህ ቬሎሲቲ ማለት vertical increase over horizontal increase ወይም simply slope ማለት ነው። vertical increase ማለት B የሚገኝበት 8 ነው። 8 ሲቀነስ 0 8 ነው። ሲካፈል 4 ሲቀነስ 0 4 ነው። ስለዚህ simply 8 ሲካፈል ለ4 2 ሜትር ፐር ሰከንድ። ሶ A to B 2 ሜትር ፐር ሰከንድ ትክክል ነው። B to C ማለት ደግሞ ከ10 ሲቀነስ 8 ኦኬ ፖዚሽኑ ማለት ነው ሲካፈል 8 ሲቀነስ 4 ስለዚህ ከ10 ሲቀነስ 8 2 ሲካፈል ለ4 0.5 ሜትር ፐር ሰከንድ። B2C 1 ሜትር ፐር ሰከንድ ነው የሚለው እዚህ ላይ B2C ኦኬ ስለዚህ B2C ስንት ነው መሆን ያለበት? 0.5 ነው መሆን ያለበት እንጂ 1 ሜትር ፐር ሰከንድ አይደለም። ይሄን እንወስዳለን። C ላይ ደግሞ B2C አሁንም B2C ተደገመ። B2C እንግዲህ 0.5 ነው እዚህ ላይ 0.5 C2D ደግሞ 10 ሲቀነስ 10 አሁን ፋይናሉም ኢኒሻሉም ተመሳሳይ ነው ሆሪዞንታል ስለሆነ ከ10 ሲቀነስ 10 ሲካፈል 10 ሲቀነስ 8 0 ይሆናል። ኦኬ ስለዚህ 0 ሜትር ፐር ሰከንድ ይለናል። ሶ ሲም ትክክል ነው፣ ዲም ትክክል ነው፣ ኤም ትክክል ነው። ትክክል ያልሆነው ቢ ላይ ያለው ምርጫ B2C 0.5 እንጂ 1 ሜትር ፐር ሰከንድ አይደለም። ስለዚህ choice B is the answer. Question 21. The frictional force between a contact surface of two objects is due to the A. Applied force to displace object, B. Roughness of the object surface in contact, C. Mass of an object in contact, D. The oil between the object contact surface. Which one is the appropriate answer? Friction force ኮንታክት ፎርስ እንደ ኮንታክት ሰርፌስ አለ እንግዲህ between two objects በሁለቱ መካከል ፍሪክሽን ፎርስ የተፈጠረበት ምክንያት ምንድነው? ፎርስ አፕላይ ስለተደረገ ነው? ራፍነሱ ነው ወይስ ማሱ ነው ወይስ ኦይል ስላለው? መልሳችን ራፍነስ ነው ለፍሪክሽን ፎርስ ሪዝን ሊሆን የሚችለው። ኦኬ ስለዚህ choice B is the appropriate answer. Next question 22. Which one of the following statement is correct about acceleration and velocity? ስለ acceleration እና velocity ትክክል የሆነው statement የትኛው ነው? Velocity is scalar whereas acceleration is vector. This choice is incorrect because both velocity and acceleration vector ስለሆኑ B velocity is a vector whereas acceleration is scalar. This is also not true. C both velocity and acceleration are scalar አይደሉም ቬክተር ናቸው። D both velocity and acceleration are vector. ይሄ መልሳችን ይሆናል። ኦኬ choice D is the appropriate answer. Question 23. A boy stands 8 meters away from canyon wall. Okay. He shout and hear the echo of his voice 0.5 seconds later. What is the speed of the sound? A 85 meters per second, B 42.5 meters per second, C 740 meters per second, D 170 meters per second. እንግዲህ በኢኮ ጊዜ ራሱ የቻለ ፎርሙላ አለው ስፒድ። ኦኬ ስፒድ which is equal to 2 times
the distance divided by 2 s እዚህ ላይ አንድ ነገር 2 times distance divided by time which is equal to 2 times the distance is 85 divided by the time is 0.5 which is 340 meter per second የለምንድን የሆነ መሰላችሁ ሁለት ጊዜ ዲስታንሱን ያበዛንበት ምክንያት አሁን የሆነ ድምጽ አወጣን ድምጽ አውጥተን ከሆነ ግድግዳ ጋር ተጋይቶ ነው ተመልሶ መጥቶ የሰማነው ስለዚህ ዲስታንሱ ከኛ እስከ ግድግዳው ድረስ 85 ሜትር ነው ከግድግዳው ተመልሶ ደግሞ እኛ ላይ ሲደርስ 85 ሜትር ይፈጃል ማለት ነው ስለዚህ 2 times ዲስታንስ ነው ሁለት ጊዜ ነው ሄዶ የመጣው ያ ማለት ሄደ ተመለሰ ስለዚህ የሄደበት ዲስታንስ አለ የተመለሰበት ዲስታንስ አለ 2 times ዲስታንስ ያልነው ለዛ ነው ዜን ሲካፈል ለታይም ያረግንበት ቬሎሲቲ s over t ስለሆነ s over t ነው ግን ዲስታንሱ 2 times ነው ስለዚህ 340 meter per second choice C 24 if an object x exerts a force on an object z then object z must exert a force equal in magnitude and opposite direction of the object x the statement refers to as a Newton's first law of motion b Newton's second law of motion c laws of action and reaction or simply Newton third law of motion ማለት ነው d law of inertia ይለናል first law Newton's first law of motion state የሚያደርገው an object move in a straight line and a uniform motion unless an external force is applied on it ነው የሚለው ያ ማለት external force apply ስላልተደረገ ድረስ የሆነ object either at rest ላይ ይቆያል ወይም it moves in a straight line in a uniform motion ነው የሚለው ኦኬ external force apply ስላልተደረገ ድረስ ወይ ረፍታ ላይ ይቆያል ወይም በተመሳሳይ ስፒድ ሙቭ ያደርጋል ይለናል first law second law ደግሞ F is equal to ma ነው ወይም simply law of inertia ማለት ነው third law ደግሞ action and reaction ነው action and reaction ማለት ሁለት ኦብጀክቶች ቢኖሩ አንደኛው ኦብጀክት እዛኛው ላይ ፎርስ አፕላይ ቢያደርግ አፕላይ የተደረገበት ሁለተኛው ኦብጀክት equal and opposite in magnitude የሆነ ፎርስ አፕላይ ያደርጋል ይለናል ባጭሩ የስታትመንት ማለት ነው ስለዚህ action and reaction ወይም laws of action and reaction ወይም Newton's third law of motion መልሳችን ይሆናል 25 pressure is the amount of force acting per unit area per unit volume multiplied by unit area multiplied by unit volume ስለዚህ pressure is equal to force over area ስለሆነ force per unit area choice A 26 the bouncing of light a ray when it encounters different medium is defined as blank A diffraction B dispersion C refraction D reflection የመጀመሪያው ዲፍራክሽን እንግዲህ ሶስቱ ናቸው የላይት ፕሮፐርቲ የምንላቸው ሬይ ላይ የሚፈጠሩ ማለት ነው ዲፍራክሽን ሪፍራክሽን እና ሪፍሌክሽን ማለት ነው በዋናነት ስለዚህ diffraction ማለት the process by which a beam of light wave spread out ወይም መበተን ማለት ነው light ray spread out የሚሆንበት ወይ diffraction እንለዋለን refraction የምንለው ደግሞ the deflection of light when it moves from one medium to the other ከአንድ ሚዲየም ወደ ሌላ ሚዲየም ሙቭ ሲያደርግ ለምሳሌ ከአየር ላይ ሊሆን ይችላል ወደ ውሃ ሲገባ ዲፍሌክት የሚሆንበት ወይ ነው refraction የምንለው reflection ማለት ደግሞ the bouncing of light ray when it encounter different medium ኦኬ ነው እዚህ ጋር reflection የምንለው የሆነ ላይት የሆነ ኦብስታክል ነገር ላይ ምን ሄዶ ተጋይቶ ተመልሶ ሲመጣ ያን reflection እንለዋለን ለምሳሌ ሚረርን ብንወስድ ለምሳሌ መስታየትን ብንወስድ መስታየት ላይ የሆነ ላይት ብናበራ ተመልሶ ወደኛ ይመጣል ያ ምን እንለዋለን reflection እንለዋለን ኦኬ refraction የምንለው ግን ዲፈረንት ሚዲያ አለው ዲፈረንት ሚዲያ ማለት እንደነገርኳችሁ ከዋተር ወደ ኤር ወይም ከኤር ወደ ዋተር ሊሆን ይችላል ወይም ከኦይል ወደ ዋተር ሊሆን ይችላል ስለዚህ ምን ያደርጋል ዲፍሌክት ያደርጋል ኦኬ diffraction ምንድነው ደግሞ spread out መሆን ማለት ነው ስለዚህ እዚህ ላይ ምንድነው የሚለው encounter different medium that medium maybe air medium ሊሆን ይችላል water medium ሊሆን ይችላል ወይም ሌላ ነገር ስለዚህ መልሳችን ማን ይሆናል ማለት ነው refraction
ሪፍራክሽን ምክንያቱም በተለያዩ ሚዲያዎች ሙቭ ሲያደርግ ላይት ምን የሚያደርግበት ማለት ነው ዲፍሌክት የሚሆንበት ወይ ማለት ነው። ሶ መልሳችን ማን ነው? ሪፍራክሽን ይሆናል ማለት ነው። ሪፍሌክሽን እንዳንለው በተለያዩ ሚዲያዎች ላይ ስለሆነ አይደለም። ሪፍሌክቱ ነው መመለስ ነው ባጭሩ ሪፍራክሽን ምንለው። ስለዚህ መልሳችን ሲ ሪፍራክሽን ይሆናል ማለት ነው። Question 27. The area of rectangle plate or a rectangular plate is 8 cm square, whose length was measured to be 60 cm. What is the width of the plate? The width of the plate. አሁን እዚህ ላይ የተሰጠን ምንድነው? ኤሪያ ተሰጥቶናል፣ ሌንግዝ ተሰጥቶናል፣ ዊድዙን ፈልጉ ነው። በጣም ቀላል ነው። ምርጫ A 96 B 46 cm C 5 cm D 0.2 cm ይለናል። ኤሪያ ማለት ሌንግዝ ታይምስ ዊድዝ ነው። ሌንግዝ ታይምስ ዊድዝ ኤሪያ 80 ተሰጥቶናል፣ ሌንግዝ 16 ተሰጥቶናል። 80 which is equal to 16 times width, so width is equal to 80 over 60 which 5 cm. 5 cm choice C. 28. Symbols that represent power of 10 are called ያ ማለት power of 10 ማለት 10 the power of something ለምሳሌ 10 the power of 5 10 the power of 6 10 the power of የሆነ ቁጥር የምናስቀምጥበት ወይ ምን ይባላል? A prefix, B scientific notation, C exponential notation, D suffix. ፕሪፊክስ እና ሰፊክስ እንግዲህ እዚህ ውስጥ አይገቡም። ኤክስፖኔንሻል ኖቴሽን እና ሳይንቲፊክ ኖቴሽን ምናልባት ሊያወዛግባችሁ ይችላል። ግን ኤክስፖኔንሻል ኖቴሽን የምንለው ፓወር ኦፍ 10 ብቻ ሳይሆን ማንኛውም ነው። ለምሳሌ 2 ዘ ፓወር ኦፍ 5 ልንል እንችላለን፣ 6 ዘ ፓወር ኦፍ 2 ልንል እንችላለን። ይሄ ኤክስፖኔንሻል ኖቴሽን እንለዋለን። ነገር ግን ፓወር ኦፍ 10 ማለት 10 ዘ ፓወር ኦፍ ብለን የምንገልጸው ከሆነ ሳይንቲፊክ ኖቴሽን። ኦኬ፣ ስለዚህ ቾይስ ቢ። which one of the following is not the application of atmospheric pressure? የአትሞስፌሪክ ፕሬሽር አፕሊኬሽን ያልሆነው የትኛው ነው? ሲሪንጅ፣ ራበር ሰከር፣ ስቴቶስኮፕ፣ C4 ሶስቱ እንግዲህ ምንድናቸው? አፕሊኬሽን ኦፍ አትሞስፌሪክ ፕሬሽር ናቸው። ለምሳሌ ሲሪንጅን ብንወስድ ሲሪንጅ መርፌ የምንለው፣ ራበር ሰከር አለ። ራበር ሰከር የምንለው ለምሳሌ ባጭሩ ስትሮ የምንለው ነገር ማለት ነው። የሆነ ጁስ ምናምን የምንመርጥበት ማለት ነው። እሱ የፕሬሽር አፕሊኬሽን ነው። ሲፎን ብንወስድ ሲፎን የምንለው ደግሞ ምንድነው? ከአንድ ኮንቴነር ወደ ሌላ ኮንቴነር በቲዩብ ነገር ፍሉድን ትራንስፈር የምናደርግበት ወይ ነው። እሱ ራሱ ዋን አፕሊኬሽን ኦፍ አትሞስፌሪክ ፕሬሸር ነው። ነገር ግን ሲ ላይ ያለው ስቴቶስኮፕ ማለት ሃርት ቢትን ለማዳመጥ የምንጠቀምበት ኢንስትሩመንት ነው። በዋናነት የሕክምና ባለሙያዎች የሚጠቀሙት ነው። እሱ የፕሬሸር አፕሊኬሽን አይደለም። ስለዚህ ቾይስ ሲ። question 30. The current flowing between end point of a metallic conductor is proportional to the plate potential difference between this end point is known as, or simply yes sentence ማለት ምንድነው? Current is direct proportional to the potential difference, or current is direct proportional to the voltage ማለት ነው። so current እና voltage ሪሌት የሚያደርገው ሎ የትኛው ነው? A ኦህምስ ሎ፣ B ፋራዴስ ሎ፣ C ሎስ ኦፍ ማግኔቲዝም፣ D ሎስ ኦፍ ኤሌክትሮስታቲክስ ይለናል። መልሳችን ኦህምስ ሎ ነው። ያ ማለት I is equal to V over R ነው። I is equal to V over R። ኦኬ፣ ወይም R is equal to V over I ነው። ያ ማለት እንግዲህ የሆነ ነገር ፕሮፖርሽናል ነው ካል ለምሳሌ ከረንት እና ቮልቴጅ ፕሮፖርሽናል ናቸው ካል ፕሮፖርሽናል ኮንስታንት ያስፈልጋል። ስለዚህ ፕሮፖርሽናል ኮንስታንታችን ማን ነው? አር አለ፣ ሬዚስታንስ ማለት ነው። ኦኬ፣ ስለዚህ ሬዚስታንስ ኢኳል ቱ ቮልቴጅ ኦቨር ከረንት ብለን ኤክስፕረስ እናደርጋለን። ይሄን ኤክስፕረስ ያደረገው ደግሞ ኦህምስ ሎ ነው ማለት ነው። 31. The following graph represent the velocity as a function of time for a moving ball. ሙቭ የሚያደርግ ቦል አለ፣ እሱን ለመግለጽ የተጠቀመበት ግራፍ ነው። ስለዚህ what is the slope of the graph? slope of the graph የተሰጠን እንግዲህ VT ግራፍ ነው። VT ግራፍ ስሎፑ ምንድነው? አክሰለሬሽን። ኦኬ፣ አክሰለሬሽን። ሶ እንደምታዩት ከዚህ ተነስቶ ወደ ታች ነው እየሄደ ያለ፣ ዲሰለሬት አድርጓል ማለት ነው። ዲሰለሬት አድርጓል። ሶ ስሎፕ ማለት
አክሰለሬሽን ነው። አክሰለሬሽን v over t ወይ ሲምፕሊ change in v over change in t ነው። ስለዚህ change in v over change in t ስናደርግ change ማለት ባጭሩ ፋይናል ማይነስ ኢኒሻል ነው። ፋይናል ማይነስ ኢኒሻል አሁን እንደምታዩት ከዚህ ተነስቶ እዚህ ደረሰ ማለት ኢኒሻል ቪው 0 ነው ማለት ነው። 0 ሲቀነስ 10 ሲካፈል ፋይናሉ 2 ሚኒት ነው። 2 ሲቀነስ 0 which is equal to -5 ስለዚህ -5 ሜትር ፐር ሰከንድ ስኩዌር a 5 ሜትር ፐር ሰከንድ ስኩዌር b -10 ሜትር ፐር ሰከንድ ስኩዌር c 2 ሜትር ፐር ሰከንድ ስኩዌር d -5 ሜትር ፐር ሰከንድ ስኩዌር so choice d will be the correct answer. The acceleration of a moving object is uniform when it moves with a constant velocity throughout its motion, b increasing velocity throughout its motion, c decreasing velocity throughout its motion, d constant rate of change of velocity. Acceleration of a moving object is uniform የምንለው ወይም uniform accelerated motion የምንለው ምን ሲሆን ነው? Choice D is the appropriate answer. ያ ማለት constant rate of change of velocity ማለት change in v over change in t constant ሆነ ማለት ነው። change in v over change in t ማለት ደግሞ acceleration ማለት ነው። acceleration constant ሆነ ማለት uniform ሆኗል ማለት ነው acceleration። ስለዚህ the acceleration of moving object is uniform እንለዋለን ማለት ነው። ኦኬ ኤ ላይ constant velocity ካረግ ነው acceleration 0 ሆነ ማለት ነው። change in v ማለት v initial minus v final 0 ስለሚሆን increasing velocity ካለ ደግሞ accelerated ነው እንጂ uniform ሊሆን አይችልም። decreasing velocity ካለ ደግሞ decelerated motion ነው ልንለው የምንችለው። so choice D. Next 33. The figure below shows different part of AC generator. ስለዚህ ፓርቶቹ በቁጥር ተሰይመዋል። number 1, number 2, number 3, number 4. So, the number 1 and 4 in the above generator indicates part of blank and blank respectively. አሁን በተከታታይ 1 እና 4 ኢንዲኬት የሚያደርጉት ማን ነው? A slip ring coil, B carbon brush slip ring, C coil carbon brush, D armature coil. ኦኬ አሁን እዚህ ላይ እንግዲህ አንድ አይነት ስም ያላቸው ነገሮች አሉ። ለምሳሌ ኮይል እና አርሜቸርን ብንወስድ አንድ አይነት ስም ነው ያላቸው። ኮይል ወይም አርሜቸር ማለት ኮይልድ ዋየር ማለት ነው ባጭሩ። አርሜቸር የምንለው ማንን ነው? እዚህ ላይ አንድ ቁጥር ላይ ያለው ማለት ነው አርሜቸር። እዚህ ላይ ደግሞ ካርበን ብሩሽ ትባላለች እዚህ ጋር። ኦኬ ካርበን ብሩሽ። ስለዚህ የተጠየቅነው 1 እና 4 ስለሆነ ማንና ማን እንላለን ማለት ነው? ኮይል ወይም አርሜቸር እና ካርበን ብሩሽ እንላለን ማለት ነው። Choice C is the answer. Next, in optics, Fermat's principle of light states that the path taken by a ray of light between any two points in a medium is always the path that takes the shortest time. Okay? ወይም the smallest time ይለዋል። The shortest time ወይም the smallest time. B. The path that taken by a ray of light between any two points in a medium is always the path that takes the longest time. C. The incident ray, the reflected ray, and the normal to the reflected surface all lies in the same plane. D. The incident ray, the reflected ray, and the normal to the reflecting surface all lies in different plane. ስለዚህ መልሳችን ማን ነው? Choice A. The path taken by the ray of light between any two points in a medium is always the path that takes the shortest time or the smallest time ይለዋል ማለት ነው። ስለዚህ ፈርማትስ ፕሪንሲፕል ኦፍ ላይት የምንለው ኤ ላይ ያለውን ስታትመንት ነው ማለት ነው። 35 The amount of heat loss from an object covered by insulated material reduced because of insulated materials are blank. A. Absorb heat from the surrounding and emit to the insulated object. B. Absorb heat from the insulated object and emit to the surrounding. C. Create heat energy and emit to the insulated object. D. Are bad conductor of heat energy transfer from insulated object to the surrounding. ስለዚህ D ላይ ያለው ኦኬ
ሂት ኢነርጂ ሎስ እንዲሆን የሚያደርግበት ምክንያት ምንድነው? ባድ ኮንዳክተር ስለሆኑ። ኦኬ ሂት ኢነርጂን ትራንስፈር ማድረግ አይችሉም ኢንሱሌትድ ማቴሪያሎች። ኦኬ question number 36 if there is an interruption in the path of a current in a given circuit, then the circuit is open along that path. B. The circuit is closed along that path. C. The circuit may contain ammeter along the path. C. Circuit contain a light bulb along that path. እንግዲህ ኢንተራፕት አድርጓል ማለት ባጭሩ የተቋረጠ ነው። ኤሌክትሪክ ካረንት ፍሎ እያደረገ አይደለም ማለት ነው። ኤሌክትሪክ ካረንት ፍሎ የማያደርግ ከሆነ ደግሞ ምንድነው? ኦፕን ነው ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ ያ ሰርኪት ኦፕን ሰርኪት ነው የምንለው። ክሎዝ ከሆነ ግን በውስጡ ኤሌክትሪክ ፍሎ ማድረግ ይችላል። ኤሌክትሪክ ፍሎ ማድረግ ሲችል አሜተርን ኮኔክት አድርገን ሜዠር ማድረግ እንችላለን። በልብን ኮኔክት አድርገን እንዲበራ ማድረግ እንችላለን። ነገር ግን ኢንተራፕት ሆኗል ማለት ኦፕን ነው ማለት ነው። ስለዚህ ቾይስ ኤ። 37 which one of the following statement is correct about mechanism of heat transfer from hot body to cold body? A. Conduction takes place by means of succession collision between neighboring particles. B. Convection takes place by means of succession collision between neighboring particles. C. Conduction takes place by actual movement of particles of the medium. And D. Convection takes place without material medium. Okay. አሁን እንግዲህ 3 types or 3 mode of or 3 way of ወይም 3 mechanism of heat transfer አለን ማለት ነው። 3 ሜካኒዝም ኮንዳክሽን፣ ኮንቬክሽን እና ራዲሽን የሚባል። ስለዚህ ኮንዳክሽን ማለት successive collision between neighboring particles ነው። and convection ማለት ደግሞ actual movement of particle ማለት ነው of the medium። ኦኬ ያ ማለት እዚህ ላይ ኮንዳክሽን በሚለው ፈንታ convection takes place ብንለው ትክክል ይሆናል። convection takes place by the actual movement of particles of the medium። እዚህ ጋር ደግሞ convection takes place without material medium የሚለው በኮንቬክሽን ፈንታ ራዲሽንን መጠቀም እንችላለን። ስለዚህ ትክክለኛ ምርጫችን choice A conduction takes place by means of successive collision between neighboring particles መልሳችን ነው ማለት ነው። 38 which one of the following statement is correct about characteristics of convex lens? they are convex ምንለው እንግዲህ ትርጉሙ እብጥ ማለት ነው። እብጥ ምስሪት። ስለ እብጥ ምስሪት ትክክል ይሆን they are thinner at the middle and thicker at the edge። ይሄ ለማን ነው? ለኮንኬቭ ነው፣ ለስርጉድ ማለት ነው። B thick at the middle and thinner at the edge። ይሄን መውሰድ እንችላለን። ሚድሉ ላይ ቲክ ነው፣ ወፍራም ነው እብጥ የምንለው፣ ከዳር ደግሞ እየጠበበ ነው የሚመጣው። C diverge parallel lights rays after passing through it። ዳይቨርጅ ሊያደርግ የሚችለው ኮንቬክስ ሳይሆን ኮንኬቭ ነው። ኦኬ produce an image of virtual nature for all position of an object ይለናል። ስለዚህ ምንድነው መልሳችን? thick at the middle and thin at the edge የሚል ይሆናል ማለት ነው። choice C ነው መልሳችን። እዚህ ላይ choice D ያልኩት በስተት ነው። so convex ምንለው እንግዲህ መሃሉ ላይ ምን የሆነ ማለት ነው? thick የሆነ ከኤጁ ላይ ደግሞ thinner የሆነ type of lens ነው ማለት ነው። question 39 an irregular shaped solid object of density 8.9 gram per centimeter square cube is inserted into measuring cylinder containing 25 centimeter cube of water and then the level of the water rises into 60 centimeter cube. What is the mass of the object? አሁን የትንሽ የሆነ ኮምፕሌክስ ይመስለናል፣ ግን እጅግ በጣም ቀላል ነው የራሱ። ምንድነው የሚለን? ኢሬጉላር የሆነ ሼፕ ማሱን የምንለካበት ዋይ ነው። ይሄ እንግዲህ እዚህ ሰንተንስ ላይ ያለው ኦኬ ዴንሲቲው ስንት ነው? 8.9 ግራም ፐር ሴንቲሜትር ኪዩብ ተሰጥቶናል። ከዛ የሆነ ሜዠሪንግ ሲሊንደር ውስጥ 25 ሴንቲሜትር ኪዩብ ዋተር የያዘ ሲሊንደር ውስጥ ስንከተው ያ ሲሊንደር ወደ 60 ሴንቲሜትር ኪዩብ ከፍ አለ ይላል። ዋው! ስለዚህ ውስጥ ላይ የገባው ምን ያክል ነው? ሶ ኤ ማሱን የተጠየቅነው ኤ
222.6 gram, B 311.5 gram, C 756.5 gram, D 534.0 gram ይለናል። So mass of the object which is equal to mass of displaced water ነው የምንለው። Mass of the object which is equal to mass of displaced water። ስለዚህ ቮሊዩሙን በዛው መውሰድ እንችላለን። ቮሊዩም ኦፍ ዘ ኦብጀክት ኢዝ ኢኳል ቱ ቮሊዩም ኦፍ ዘ ዲስፕሌስድ ዋተር ማለት ነው ባጭሩ። ስለዚህ 60 ሲቀነስ 25 60 ሲቀነስ 25 35 ሜትር ኪዩብ ሴንቲሜትር ኪዩብ 35 ሴንቲሜትር ኪዩብ ማለት እንግዲህ የኢሬጉላር ሼፕድ ኦብጀክቱ ቮሊዩም ነው ማለት ነው። ስለዚህ ቮሊዩምን አገኘን። ዴንሲቲ ተሰጥቶናል 8.9። ሶ ማስ ነው ፈልጎ የተባለ ዴንሲቲ ኢዝ ኢኳል ቱ ማስ ኦቨር ቮሊዩም ነው። ማስ ማለት ደግሞ ዴንሲቲ ታይምስ ቮሊዩም ነው። ዴንሲቲ ታይምስ ቮሊዩም ሶ 8.9 ታይምስ 35 which is 311.5 gram choice B። ኦኬ ስለዚህ በእንደዚህ አይነት ወይ መስራት እንችላለን። እንግዲህ መጀመሪያ ዴንሲቲ ተሰጥቶናል የዛ ኦብጀክት ዜን ምን ነው የምንፈልግ ቮሊዩምን እንፈልግና ማሱን ቮሊዩሙ ደግሞ 60 ሲቀንስ 25 እናደርጋለን 35 ይመጣልናል። ስለዚህ 35 ሲባዛ በ8.9 አድርገን እንሰራለን። 40 which one of the following light bulb has the largest current through it when operated at the given rated power and voltage ይለናል። A 0.8 watt 1.5 volt, B 6 watt 3 volt, C 4 watt 4.5 watt volt, D 8 watt 6 volt። አሁን እንግዲህ የተጠየቀ ላርጀስት ካረንት ሊኖረው የሚችለው የትኛው ነው? ኦኬ ስለዚህ ፓወር ማለት VI ነው። ቮልቴጅ ታይምስ ካረንት። ካረንት ማለት ፓወር ኦቨር ቮልቴጅ ማለት ነው። ስለዚህ ፓወር ኦቨር ቮልቴጅ አድርገን ከፍተኛ ዋጋ ያመጣልን እንመርጣለን ማለት ነው። ሶ ለምሳሌ 8 ሲካፈል ለ1.5 ስንት ይመጣል? ሶ እንዴት ነው የምናደርገው? ቀጥታ ፓወሩን ለቮልቴጁ እናካፍለዋለን። ይሄ ማለት 8 ሲካፈል እዚህ ላይ 8 ሳይሆን 0.8 ነው። ስለዚህ 0.8 ሲካፈል ለ1.5 0.533 አምፒር። እዚህ ጋር ደግሞ 6 ዲቫይድ ባይ 3 2 አምፒር። እዚህ ጋር ደግሞ 4 ዋት ዲቫይድ ባይ 4.5 ቮልት which is equal to 0.89 ampere. And finally 8 watt divided by 6 volt which is equal to 1.33 ampere. ስለዚህ የትኛው ነው ትልቅ? 2 አምፒር አለን እዚህ ላይ ከፍተኛ ሌሎቹ ዝቅተኛ ናቸው። ስለዚህ choice B largest current ማሳለፍ ይችላል ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ መልሳችን 40ኛ ማን ይሆናል? B ይሆናል ማለት ነው። next the figure below shows the electromagnet of solenoid ተሰጥቶናል። እዚህ ላይ ባትሪ ያለን current flow ያደርጋል እንግዲህ ከዚህ ወደዚህ። ስለዚህ number 1 and 2 represent blank and blank of the electromagnetic region respectively. A north and south pole, B south and north pole, C negative and positive terminal, D positive and negative terminal. So positive and negative የምንጠቀመው for battery ነው። ለባትሪ ነው negative positive ብለን የምንጠቀም። north and south የምንል ደግሞ ለምንድነው? ለማግኔት ነው። In addition to that, north located on the negative terminal and south located on the positive terminal. ስለዚህ በኔጌቲቭ ተርሚናል በኩል ምን አለ? ኔጌቲቭ ተርሚናል ማለት ይሄ ነው። ኖርዝ አለን ማለት ነው። ኖርዝ አለን። በፖዚቲቭ ተርሚናል ደግሞ ሳውዝ አለን። ስለዚህ አንድ ቁጥር ሳውዝ ነው፣ ሁለት ቁጥር ኖርዝ ነው ማለት ነው። ሳውዝ ኖርዝ ፖል የሚለው ቾይስ ቢ መልስ ይሆነናል። Next 42. The ratio of the area of two movable piston of hydraulic press is 1/16 or 1/16. If applied force on the smaller side piston is 32 Newton, what will be the force exerted by the largest side piston? A 0.5 Newton, B 2 Newton, C 480 Newton, D 512 Newton. እንግዲህ ይህ ፓስካልስ ፕሪንሲፕል መሰረት አድርገን ነው የምንሰራው። ፓስካልስ ፕሪንሲፕል ማለት P1 is equal to P2 ምንለው ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ
ኤሪያ 1 ኦቨር ኤሪያ 2 ማለት 1 ኦቨር 16 ተሰጥቶናል። f1 ኦቨር a1 which is equal to f2 ኦቨር a2 ማለት p1 which is equal to p2 ማለት ነው ሲምፕሊ። ዜን f1 32 ኒውተን ተሰጥቶናል። ኤሪያ 1 ተሰጥቶናል እዚህ ጋር። f2 አልተሰጠም የምንፈልገው ነው። ኤሪያ 2 ደግሞ 16 ተሰጥቶናል። ሶ ክሪክሮስ እናደርገው f2 which is equal to 32 times 16 which is 512 newton. So choice D is the appropriate answer. Question number 43. The table below gives a value of first band, second band, multiplier and tolerance of different color for color coding resistor. እንግዲህ color coding resistor በቴብል ተሰጥቶናል። color አለ first band, second band, multiplier tolerance, black, brown, red, green, silver ተሰጥተውናል ማለት ነው። Okay, so let the resistance of color coded material is 2000 kilo ohm ቢሆን what will be the color that represent the resistor? read from left to right. left to right ብናነበው ከለሩ ምን ሊሆን ይችላል? እንግዲህ እዚህ ላይ የተሰጠን 2000 ኪሎ ኦህም ፕላስ ኦር ማይነስ ተብሎ ቶለራንስ አልተሰጠንም። ቶለራንስ ሊሰጥ ይገባ ነበር። ምክንያቱም እዚህ ላይ ተሰጥቶናል ያለው ፈርስት ባንድ፣ ሰከንድ ባንድ፣ መልቲፕላየር እና ቶለራንስ ተሰጥቶናል ብሎናል ከቴብሉ። እዚህ ጋር ፕላስ ኦር ማይነስ ተብሎ የሚሰጥ ቁጥር ይኖር ነበር። ስለዚህ ሬድ ኤ ሬድ ብላክ ግሪን ኤንድ ሲልቨር፣ ቢ ብራውን ሬድ ግሪን ኤንድ ሲልቨር፣ ሲ ግሪን ሲልቨር ብራውን ብላክ ኤንድ ሬድ፣ ዲ ግሪን ብላክ ሲልቨር ብራውን ኤንድ ሬድ ይለናል። አሁን እንግዲህ የመጀመሪያዋ ፈርስት ባንድ ነች። ፈርስት ባንድ ነምበር 2 ኢዝ ሬድ። ነምበር 2 እንደምትዋት ፈርስት ባንድ ላይ ሁለት ቁጥር ሬድ ነች። ኦኬ ቀጣይ 0 ነች። 0 ባንድ 2 ማለት ነው። ሰከንድ ባንድ 0 ብላክን ትጠቁማለች። ብላክ ዜን ያለው ሁለቱ 0 መልቲፕላየር 2 0 ማለት 100 ማለት ነው። 100 ኪሎ ኦህም 100 ኪሎ ኦህም ሪፕሬዘንትስ ግሪን። ስለዚህ ምን ብለናል? ሬድ ብላክ ግሪን ሄርን ማለት ነው። ምኑ ነው የቀረን? ቶለራንስ ነው የቀረን። ቶለራንስ አልተሰጠንም፣ መሰጠት ነበረበት። ስለዚህ ሬድ ብላክ ግሪን የሚል ምርጫ ያለን ኤ ላይ ብቻ ነው፣ ሌላ የለም። ሬድ ብላክ ግሪን ኤንድ ሲልቨር አለ ማለት ፕላስ ኦር ማይነስ 5% አለው ማለት ነው። ስለዚህ 2000 ኪሎ ኦህም ፕላስ ኦር ማይነስ 5% ተብሎ ሲሰጠን ሬድ ብላክ ግሪን ኤንድ ሲልቨር ብለን እንጠቁማለን ወይም ከለራችን ኮድ ማድረግ እንችላለን ማለት ነው በዚህ ከለር። ኦኬ ስለዚህ በእንደዚህ አይነት ወይ ሌሎች ጥያቄዎችን ቢሰጡ መመለስ ይቻላል ማለት ነው። ባንዱ ይሰጠናል። ፈርስት ባንድ፣ ሰከንድ ባንድ፣ መልቲፕላየር፣ ቶለራንስ አለ። የመጀመሪያው ቁጥር እንፈልግና ለምሳሌ ሁለት ቁጥር ለምሳሌ ሁለት ቁጥር 5 ብትሆን ኑሮ 5 ላይ ግሪን ይሆን ነበር። 1 ብትሆን ኑሮ ብራውን ይሆን ነበር። በዛ አይነት ወይ ሌሎችንም መስራት እንችላለን። Next question number 44. Which one of the following dimension expression is correct for heat? Heaትን dimensional express ለማድረግ የምንጠቀመው የቱ ነው? Where dimension of mass m ብንለው length l time t ቢሆን m l square per t square ወይም over t square ማለት ነው። b meter time over l square t square ይቺ the power of minus 2 ማለት over ማለት ነው ባጭሩ። c mlt d ml square t square። እዚህ ጋር እንግዲህ dimension of heat is the same as dimension of work ከወርክ ጋር ተመሳሳይ ነው ዳይሜንሽኑ ማለት ነው። ስለዚህ ወርክ ማለት fs ነው force times displacement። force ማለት mass times acceleration times s ነው። but acceleration ማለት ደግሞ s over t whole square ነው ወይም l over t square። s በl ነው የሚወከለው፣ t በካፒታል t። ስለዚህ w ማለት mass times length ወይም distance over time square። ስለዚህ ማስን በm sን በl ስኩዌር ss ስኩዌር ስለሆነ ኦቨር t ስኩዌር። ስለዚህ m l ስኩዌር ኦቨር t ስኩዌር ወይም m l ስኩዌር ታይምስ t ዘ ፓወር ኦፍ ማይነስ 2 ያለበት ማለት ነው። m l ስኩዌር ታይምስ t ዘ ፓወር ኦፍ ማይነስ 2
ይቺ ኦቨር ስላለ ቲ ዘ ፓወር ኦፍ -2 ይሆናል ማለት ነው። ኦኬ በእንደዚህ አይነት ወይ መስራት እንችላለን ማለት ነው። ዳይሜንሽን ኤክስፕሬሽን ወይም ዳይሜንሽናል ኤክስፕሬሽን ሲሰጠን ማለት ነው። የመጨረሻ ጥያቄ ነው 45ኛ question number 45 the nature of an object's image is real, inverted and diminished, and then the location of the object position is blank, where f is the local point of the lens ቢሆን a beyond 2f of the concave lens, b beyond 2f of the convex lens, c at 2f of concave lens, d 2f of the convex lens ይለናል። እንግዲህ የተሰጠው ምንድነው ሪል የሆነ ኢሜጅ ኢንቨርትድ የሆነ እንዲሁም ዲሚኒሽድ የሆነ የሚፈጠር ከሆነ መጀመሪያ ኮንኬቭ ላይ ነው ወይስ ኮንቬክስ ነው? ኦኬ እዚህ ጋር ለምሳሌ መጽሐፋችን ላይ ታይፕስ ኦፍ ሌንስ አለ፣ ፖዚሽን ኦፍ አን ኦብጀክት፣ ፖዚሽን ኤንድ ኔቸር ኦፍ ዘ ኢሜጅ ፎርምድ የሚል ነገር አለ። ስለዚህ ሪል ኢንቨርትድ እና ዲሚኒሽድ ነው የተሰጠ። ኦኬ ስለዚህ ኦብጀክት ቢዮንድ 2f ኦፍ ዋት ኮንቬክስ ሌንስ ወይም ኮንቨርጂንግ ሌንስ። ስለዚህ መልሳችን አለ እዛ ጋር። ኦኬ ይችን ያዙልን። ኦብጀክት ቢዮንድ 2f ኦፍ ኮንቬክስ ሌንስ የሚል ምርጫ ነው መልሳችን። ምክንያቱም የተፈጠረው ኢሜጅ ምንድነው ሪል ነው፣ ኢንቨርትድ ነው፣ ዲሚኒሽድ ነው። ኦኬ ነገር ግን ኮንኬቭ ቢሆን ኖሮስ ቨርቹዋል ኢሬክት እና ዲሚኒሽድ ነው። ሶ እዚህ ላይ ያለው እንግዲህ ሪል ኢንቨርትድ ዲሚኒሽድ ስለሆነ መልሳችን ኮንኬቭ ሌንስ ኦብጀክትስ ቢዮንድ 2f የሚለው ይሆናል ማለት ነው። ኦኬ እንደምታዩት ቾይስ ቢ ቢዮንድ 2f ኦፍ ኮንቬክስ ሌንስ ኢዝ ዘ ኮሬክት አንሰር። እንግዲህ ይህን ይመስላል ማለት ነው። 45ቱን ጥያቄ በእንደዚህ አይነት ወይ ሰርተናል። ለቻናሉ አዲስ ከሆናችሁ ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን እንዳትረሱ። ሐሳብ አስተያየት ካላችሁ ኮሜንት ሴክሽን ላይ አስቀምጡልኝ። በየጊዜው የሚለቀቁ ቪዲዮዎች ደግሞ እንዲደርሷችሁ የደወል ምልክቱን መጫን እንዳይረሱ። በሌላ ቪዲዮ እስከምንገናኝ ድረስ መልካም ሁሉ ተመኘው። ባይ ባይ።